Mantenimiento post invierno. Lo que debes revisar antes de encender tu jet ski. Antes de poner tu jet ski en el agua tras el invierno, realiza un chequeo completo para garantizar un arranque seguro y evitar daño. Revisa lo siguiente: estado de la batería, verifica la carga, nivel de voltaje y que no tenga sulfatación en los bornes. Sistema eléctrico, inspecciona conectores, fusibles y que no haya humedad acumulada. Sistema de combustible, si dejaste gasolina vieja, drénala y reemplázala. Mangueras y hose clamp, busca grietas, desgaste o signos de envejecimiento. Bujía, inspecciónala y reemplázala en caso de suciedad. Sistema de enfriamiento, asegúrate de que no hay obstrucciones en las tomas de agua y que las mangueras están en buen estado. Hacer este mantenimiento previo es clave para evitar fallos en la primera salida y garantizar el rendimiento óptimo de tu unidad. Si te gusta este tipo de contenido, dale like y síguenos.